Биһиги нэһилиэкпитигэр сүрдээх үөрүүлээх күн буолла. Ол курдук, мин Сахам сирэ 21 үйэҕэ диэн үтүө дьыала хамсааһын көҕүлээһининэн бу 18 сылтан тутуллан биһиги культурабыт киинэ бүгүн үлэҕэ киирдэ. Биһиги общественнай тэрилтэлэрбит, куруһуоктарбыт дьарыктанар хостоннулар уонна нэһилиэкпит оҕото, ыччата бары манна кэлэн сынньаналлар диэммит сүрдээҕин үөрэбит. Үтүө дьыала 25 сыллаах үбүлүөйдээх күнүнэн итиистин! Сахалыы уруй! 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 Биһи улууска бүгүн биир улахан дьоро күн биһи Алтан нэһилиэгэр культура киинэ үлэҕэ киирдэ. Өр сылларга культура киинэ суох олорбут эбит буоллаҕына үтүө дьыала хамсааһын көмөтүнэн бу дьиэбит тутулунна. Ол курдук 1999 сыллаахха оччотооҕу улуус баһылыга Георгий Михайлович Артемьев бар дьонун туруоран улуус 70 сылыгар 70 объегы тутуохха диэн бачыымын өйөөн улахан норуот хамсааһына тахсыбыта. Ону биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев тирэх оҥостон, салгыы тыын биэрэн, күн бүгүн бу хамсааһын 105 сылын бэлиэтээһин биир эмиэ үтүө түгэнэ буолла. Онон үтүө дьыала хамсааһына дьиҥ норуот хамсааһынын биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев эмиэ өйүүр. Онон салгыы биһиги тыабыт сирэ, сахабыт сирэ салгыы сайдарыгар үтүө дьыала хамсааһын өссө да кылаатын киллэриэ диэн биһиги улахан эрэллээхпит. Тутуу үлэлээппит сүүрбэттэн тахха сыл буолла. Үксүмэ Хаҥалас улууһугар элбэх объектарга үлэлээн кэллибит. Ол курдук үтүө дьыала объектарыгар эмиэ элбэх үлэлээтибит. Быйыл үтүө дьыала Мин сахам сирэ сүүрбэ биирис үйэҕэ үтүө дьыала программата үлэҕэ киирбитэ 25 сыла, юбилейнай сыла. Ол сылынан ровно бу Өлөсөйдөөҕү элбэх хайысхалаах культура дьиэтэ быйыл үлэҕэ киирдэ. Бу объект туһунан кэпсээтэххэ, 763 квадраттаах каркас комбинированный, сэндвич панеллээх, трубный фундаменнаах, уонна полностью бу благоустроенный дьиэ буолла диэн этиэххэ наада. Баҕарыам этэ бу Алтан нэһилиэгин олохтоохторугар түгэнинэн туһанан өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Уонна бу дьиэ наар түмэ турдун, бу дьиэ сырдыгынан сыдьаайа турдун, бу дьиэттэн элбэх биллэр-көстөр оҕолор үүнэн таҕыстыннар. Бүгүн быйыл ровно үбэбиэс ылбыт, ол иһин биһиэхэ бу объега именно бэйэбит хамсааһыммыт үбэбиэс сылыгар анааммыт үлэ киллэрдибит. Уоннантан элбэх ыалдьытын ыҥырдыбыт. Дьоннор кэлэннэр көрдүнэр. Манна холобура элбэх улуустан кэллилэр. Арктика улуустартан бааллар холобура центральнай улуустартан бааллар. Ньурба, Бүлүү улуустарыттан, Үөһээ Бүлүүттэн бааллар билигин холобура. Чурапчы улуустара бааллар, Таатталар бааллар, билигин Аммалар айаннаан иһэллэр. Ону курдук элбэх улуус бу үтүө дьыала хамсааһын кыттыһар улуустар бары бу биһи үөрүүбүтүн, онон нэһилиэнньэ үөрүүтүн үллэстэ бары манна айаннаан кэлэн иһэллэр. Onun таһынан бу эһиги бэйэҕит мэҥэлэр талбыт депутаттаргыт эмиэ бааллар, комитет председателлэрэ бааллар, тутууну курируйдуур. Onun таһынан бу үтүө дьыалаҕа элбэх ситиһиилээхтик үлэлээбит элбэх подрядчик кэлэн эмиэ ыалдьыттыы сылдьар. Онтон мин санаабар бэһиэрэ буолбакка бүтүн Мэйэ Хаҥалас нэһилиэнньэтэ уонна бүтүн республика үөрбүт буолуохтаахтар диэн бүк эрэллээхпин. Уонна онтон бу салгыы үтүө дьыала баран иһиэҕэ.